Enggak bang, nanti mandi lagi. Bang, dana puluh. Dima. Dima. Itu kawan ya? Iya pak. Kawan semua itu. Suraya ke sini dia. Ke sini. Oh ini ya. Kalau enggak menghindar lagi sekarang. Iya. Ini rencana kita mau apa juga kan? Lantaran cuaca udah nggak bagus kan? Saya di atas yang hujan. Iya di atas hujan. Kalau datang air begini, kunjunginya itu. Kunjungi. Ini apa ada? Pulang lagi pak. Iya. Itu Minang Abara Nibung tuh. Itu nya atasnya. Ya. Datar lagi. Datar lagi ya. Itu. Iya. Datarnya lagi tuh. Nanti kalau udah kita buka jalannya sama desa. Oh, oke pak. Nanti kalau misalnya saya dari Parit, saya telepon bapak. Insya Allah. Kan nomornya udah ada tadi kan. Iya. Oke, makasih pak. Ya. Hati-hati ya. Iya bang. Ajak kawan-kawan bisa. Oke, insya Allah bang.